dee kɛn Stanley kä Stanley ba lɛ tha̱a̱ŋ na bä. Min di̱t ni jɛ ni nan in bɛ lɛr kä mal yɛn nuɔrɛ diaal kä Libya, ŋuanɛ kä Libya. Ti kɔn in ti thok yiër, ŋuan ti kɔn in ca yɛn, ku Kuoth yɛ luny kɛ mal puɔ̱ny. Ti ni ram mi ci duɔr wä jiɛ duun thɔŋ mi Kuoth ɛ jakä wä mi ŋuɔ yiëë kɛ thi̱n. Bi Kuoth ɛ jakä wä bi yiëë kɛ bikɛ puɔr kɛ ti yiëë kɛ lɔ̱ŋ, bi yiëë kɛ wä cuëë Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa. Cu nɛy ti kɔn in ca yiër ŋuɔ̱t ci cop kä Europe, bɛ la tɛth lɔaac, bɛ Kuoth la tɛth lɔaac first, Kuoth bɛ la tɛth lɔaac kɛ ca cop. Wa go̱r yɛn a raan kä yɛn dhɔl kä Europe, a raan ku wi̱i̱ ni mi nan in wi̱i̱. First, bi kɔn wi̱i̱ ni ciaŋ dhɔaar. Yɛn dhɔl kä Europe first, a raan wi̱i̱ ni ciaŋ dhɔaar kä Europe, dhɔrɔ ci jay ɔ, ŋa French, ŋa Italy. Wi̱i̱ ni ciaŋ in cieŋ kɛ ji̱ dhɔaar, cu wi̱i̱ ni ciaŋ in cieŋ kɛ kaap dhɔaar. Kaap dhɔaar ikɔn ti ciɛ ta̱a̱ te ji̱ mɔ nɛy tëë kɔn ɛ ci kɔn wä cu wi̱i̱ ni kɛ. Ɛn nɛy ti mëë ci kɔn wä kä mɛth kɛ mɛ ci fail ɛ mɛn ŋän dɔŋ bä fail no. Kä cu wi̱i̱ ni wä nɛy ti mi ci kɛ succeed mɛn ŋän bä succeed no. Wi̱i̱ ni wä nɛnɛ. Wi̱i̱ ni rɔɔdu lap ji̱n kɛ wä di̱t mɛ gɔaa jɛ lɛr kä rɔɔdu di dhɔr mɛ ram kɛ thi̱n wäl mɛ jɛ mɛ gɔaa mɛ ni ŋän bä mɛ gɔaa bɛ jɛ. Nɔnɔ wɛ kä yɛn dhɔr kä Europe mɛ ni yɛn nyɛrä. Ɛ ci kɔn ca cop kä Europe. Jɛn wä raan wi̱i̱ ni successful. Raan cu wi̱i̱ ni wä na ŋa̱nɛ kä group na ŋunɛ mëë ci nɛ ben kɛɛl kä ŋu, yes, cia ben kɛɛl, but ram kɛ mission dɛ. Kä Kuoth, but ram mɔ duɔp no̱o̱ŋ ni yɛ. Dɔŋ no̱o̱ŋ ji̱ kop bi ciɛ muɔr duɔ. Dɔŋ naŋ ji̱ Kuoth kop bi rɔɔd bi gɔr kä thil ram gɔr ji̱ mëëdan. Dɔŋ naŋ ji̱ Kuoth kop dɛ bi rɔɔd luɔŋ lap ji̱n. Ti diaal a la ti kɛ thi̱n. Mission nɛ ti kɔn in kam kɛ naath a Kuoth ti go̱o̱l. Ci na diaal cikɛ kɛn. Kä na diaal ca mɛ gɔaa ca bi jiɛk kɛn in the same time mɛ ci ŋu mɛ gɔaa jiɛk. Don't get jealous. Kɔ ci jiɛk kä ŋu mɛ cɛ rɔ jiɛk, ram mi ciɛ respond kɛ bɛth kä cɛ rɔ kä cɛ bakɛ jiɛk before mi ɣɔɔ ŋu mɛ lenyɛ ŋä nɔw. Cɛ ɣöö tɛ mɛ lenyɛ ji̱. Jɛn ɣöö nɛnɛ Kuoth mucɛ kɛ muc ti go̱o̱l. Kä mi ci ram a yiër ŋu cɛ ben cɛ yiër bä ŋu kä ji̱n ci tëë kiri yiër ni ŋu cɛ luɔt ni ɣöö ji̱n ɛ kui̱ ŋɔa kɛ tɛkɛ mi dhalä ji̱. Kɛn ɛ ben ɛ gua̱a̱du. Dämandan kä Libya min bia ŋa̱c kä gatdan cɛ jiɛn gatdan bi jiɛn kä Masir yɛ wä Libya mi ŋäc yɛn ɛ kä social media gɔaa. Wur in cɔalɛ Ruɔr Waw. Jathin kä Libya. Bä ruac kɛ kui̱dɛ kɛ niɛn duɔ̱ɔ̱mɛ kɛ Saturday mɔ gɔaa wä jɛ. Ruɔr Waw mëëdan a ram kɛl kɔn kä media activist. Mi guiy jɛ ciɛ tɛm mi cɛ dueer ji̱ bä. Cɛ luɔt ni wä nɛnɛ tɛkɛ mi lo̱o̱k kɛ ji̱n a wän. Jɛn wä media la rom ɛna. Dee yɛ rom yɛn a ram mi ci yɛn a ric. Bɛ yɛ rom yɛn a ciek mɛ, bɛ yɛ rom yɛn a ciek, bɛ yɛ rom yɛn a gat, bɛ yɛ rom yɛn a wut. Bä kulɛ ben thi̱n tɔ diaal ni walɛ, first kɔ tha̱a̱ŋ nath ti kɛ data ni la kɛ kä Africa la bä kɛ bä guiy kɛ pɛth kɛ bikɛ wä kɛ guiy data ni. Wun bil kɔ mal mi di̱i̱t lɔŋ gar maar mal mi gɔaa lɔŋ ci nɛr kä Nebraska. Ci lɛr kɛ mal ŋa̱c yɛ ruŋ wun bi lätdä. Thank you for taking your time bä kɔ ci time bi ciɛ naŋ kä wun nɛ bi ŋä bä support bi ŋä muc kɛ tham. Thank you so much for your taking time. Ɛ jɛn ta̱a̱ ran kɛn däman nɔnɔ, ji̱n dämaar, ɛ jɛn ta̱a̱ ran kɛn däman, mi ci dämuɔr ji̱ lät duɔ lazim bi ɛ support. Thank you so much for your support. Ni nan dee lar jɛ dɛn, mi ba lar nuɔrä. A lɔ jun, ci tɛth alɔŋ kɛ wä i̱ Bol Mel. Yes, tɛth lɔ jan kɛ wä ca kɔn bi nyɔk bo̱nä. Tɛth lɔ jan kɛ wä dɔŋ Uganda bɛ reduce, bi Uganda bɛ thi yio̱w. Ci bɛ bo̱nä kɔn, yes, jɛ ram pey Uganda kɛ wä ba na bo̱. But don't forget, Uganda cɛ Bol Mel ani no̱o̱ŋ jɛ kärɔadɛ. Uganda contract dɛ kɛnɛ Kiir nɛ mɛ 2013. Cuɔrɛ jɛ pär wee. Mani mɛ la but kɔn ca Uganda no̱o̱ŋ ɛ Bol Mel. Bol Mel wɛ thok nɛ mɛ ca lar Kiir ɛ wän. Uganda no̱o̱ŋ ɛ Kiir cɛ no̱o̱ŋ Bol Mel. Uganda no̱o̱ŋ ɛ Kiir nɛ kɛ 2013. Ɛŋu dɛ Bol Mel? Ɛ kään ɛ ben kuäärä. Ram mi la bum mi la nak kɛn kɔn nɛ Kiir kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ. Kɛ mɛ kuɛ luɛth. Kɔn cuɔ la guɛy nɛ ni raar. La guɛy nɛ ni deep inside. Nɛ nak kɔn kɛ Bor ni kulɛ tɛk kɛ cärɛ numili. Min tëë kɛ cär ɛ Nimule kä tëë kɛ cär kä cär kat. Tekɛ dup Uganda. Mi but ɛ guiy Bor kä Bor mär wä kä border duŋ Jɔŋley. Kɛ wä kä border duc ni ko kɛn. Nɛy ti kɔn in thiee kɛ border Jɔŋley. Kɛ kɛn tekɛ ni kä Jɔŋley ni kui̱ mɛ. Cikɛ tekɛ border, ɛ mi mɛ thiee kɛ Uganda. Thiee ni kɛn kɛ Ethiopia then Uganda. Mɛ tɛkɛ guamɛ dee kɛ wä thi̱n ɛn Bor dee kɛ puɔt ɛ kɔn kɛɛl. Mɛ kɛ nɛy ti thilɛ mɛ la̱r kɛ kɛn. Nɛnɛ ɛ wä ba Bor, ba wä ba Uganda ba nɔŋ te Bor kɛ te thi̱n. Cɔ la guɛy ni wä, ni guɛy ni na Bol Mel ɛ guɛy ni picture in di̱i̱t. Cia picture in tɔt cia inɛn. Yɛn Nuɔrä, Bor ti nɛnɛ ti cia kulɛ guic ɛ gɔaa ti kualɛ guic ni nhial ti. Ɛ kɛn in ba yɛ thuk kɛn. To be honest, ku lat ni thuɔɔ Bor ti te ma kuɛ luɛth ti tekɛ wuri ala Kuɔl Manyaŋ ti. Ɛn Kuɔl Manyaŋ nɛy ti cɛ näk kɛ 1991 wä mänɛ 2000 nɛy ti kɔn cɛ näk. A ka mal ni thany. Mi cia but ɛ guic ɛ kɛ liŋ kɛ nɛy ti kɔn ca näk ɛ Kiir. Kä nɛy ti kɔn ca näk kɛ 2013 ɛ garä Buɔɔr. Liŋ kɛ nɛy ti kɔn ca näk ɛ garä Barkadhal. Garä Buɔɔr. Mi ci but ɛ bikɛ bɛ guic a jɛ riɛk Nuɔrä. But kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi kui̱ yɛ la dhal kɛ jɛ Nuɔrä a ŋa nan kui̱ yɛ da̱ŋ wulɛl kɛ ɣöö guic jɛ kui̱ yɛ kui̱ kɛ cärɛ mi kui̱ kɛ Bor cikɛ kui̱. Kɛ ji̱ macakɛl ni di̱t wi̱c yɛn ŋa̱ckɛ macakɛl ni a Bor. Yɛn Nuɔrä bia kulɛ guic ni nhial ni thɔŋ mi wa ji̱ Barkadhal cɛ jiö ji̱ Barkadhal. Raan Barkadhal mɛ jɛ kuändɛ. Thilɛ mɛc kɛlɛ kɛ ji̱. Raan Barkadhal mɛ jɛ kuändɛ thilɛ mɛc kɛlɛ kɛ ji̱ jɛ lar yɛn ɛ walɛ mɛ. Mi kuän kulɛ wi̱i̱ thok dee raan Barkadhal bia kulɛ gaak. Mɛ kuän in kuän in cam kɛ mɛ. Ci mɔ wä nɛ ti kɛ ŋu. Raan Barkadhal mi kuän kulɛ wi̱i̱ thok dee bia gaak. Lakin kɛ sulta kɛ ŋu ji̱ Barkadhal cikɛ la diɛl thi̱n. Yala na wec kɛ kɛ Kiir mɛ wuyɛ Malɔŋ wuyɛ ŋa wuyɛ ŋa. Cikɛ la diɛl kɛ sulta. Na la wä tɛc ni jɛ kɛ wuc. Cikɛ diɛl kɛ sulta. Ji̱ Barkadhal diɛl kɛ kuän. A jɛn kual käp kɛn ɛ Bor. Ko Bor kämɛ garɛ Barkadhal kuän bɛ kulɛ jiök wiak ko̱r. Ca bil yɛn a bil Barkadhal cɛ käp kɛ kuän nɛ. Mëë cɛ Nuɔrä bɛ ŋa̱c ɣöö Nuɔrä ca guɔ̱r nhɔk kɛ ciöt ɛ jɔrɔl. Cɛ guɔ̱r ɛ ya ka̱m Nuɔrä ɛn Bor. Cɛ yio̱w yɛ kä ka̱n. So ɛn ta̱ri mɛ yio̱w kuɛ kɛ la kɔw Nuɔrä. Yɛn min bia ŋa̱c cuɔ la guɛy yɛn ɛ dɔɔr. Duŋ Bol Mel ɛmɛ cuɔr jɛ guic la wä mɛ di̱i̱t ca Bol Mel ca wei. Kä ɛ duŋ garɛ Buɔɔr. Ɛ mɛ kɛ la diɛn kɛn ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Ɛ mɛ kɛ diɛn kɛ garɛ Buɔɔr. Ɛ mɛ kɛ diɛn kɛn ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Wei kärɔ̱diɛn ca rɔ wuc. Ɛ mɛ kɛ diɛn ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Cɛ mɛ kɛ lɛ dan. Min dee lar yɛ ɛ ŋän dɛŋ mi lat ɛ ŋän mi liɛŋ ɛ ŋän yɛ Nuɔrä. Ɛ ɣöö gua̱n tɛ̈ran ŋa̱cɛ jɛ ɛ ɣöö ɛ Buɔr. Ti kɔn gua̱n tɛ̈radiɛn rɛy tëë kämɛ mi lo̱k kɔn Nuɔrä mi lo̱k kɔn. Mi la lat wee ca ɛ 1991, 1991, 19 kɛ Bor. Cikɛ ja̱a̱ŋ diaal. Cikɛ ja̱a̱ŋ diaal a but 1991, ɛ ca na 1991. Ba kulɛ gamɛ ja̱a̱ŋ diaal, ɛ ca Bor ni ca ja̱a̱ŋ ni kɛn 91. Ɛ kac. Bor a kɛn ji̱ tɛ̈r. Ma kuëë luɛth. Kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ cärɛ mi cä kuën yɛn ɛ da̱rä wä ti. Plus bɛ jak a gɔnä. Mɛ cia kɛ Bor ya piny. Kɛ ŋɔl nanɛ, kɛ ŋɔl ɛ danɛ la kä ŋɔl ɛ danɛ cɔal i̱ Ŋui̱n Dɛŋ. So nɛy tɔ mi cia bi dee guɛcɛ kɛ dangerous ni. Bor a lar kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn ba mat ɛ kɛn. Bor cikɛ guɛl. Kɛ mi ci wä dee guic jɛ wä dee Red Belt. Dee päl ca dee bo̱o̱. Dee na mɛr dee kulɛ wä bo̱o̱ ni rɛy lɔkä. Lɔɔrä kä thim yal in lɔw. Kä lɔw ruac ŋän kɛn gak ŋän kɛn lap kɛn kärɔ̱diɛn. Dee rɛ kui̱ wä ni nɛ tɛkɛ pɛl Bor bɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö Bor a jɛn jɛ wi̱c Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ŋa̱c. La jiɔ ja̱a̱ŋ wi̱c Nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱c jɛ. Mɛ go̱o̱rä ban Nuɔ̱ɔ̱rä ban kɛ käp lɛl nɛmɛ lɛl nɛmɛ. A thuɔ̱k puc la wee cɛ wi̱c politician ni cɛ ŋa̱c. Politician ni kɔn diaal. Ca wi̱c yɛn thuk Bor. Kɛ ɣöö generation ɛ wal. Bala rɔ pic yɛn wä liɛŋ a jɛ gɔaa kä share jɛn video mɛ. Generation ɛ wal. Generation Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ wal. Cɛ mɛ wal along from 70 bä cɔɔr. Ca kɛ puɔ̱r ɛ jam Bor. From 70 ɛ bä cɔɔr. Ɛ bä pen kä 2013 ca kɛ puɔ̱r ɛ jam Bor. Ci jam Bor cɛ wi̱c yɛn cɛ ŋa̱c ŋa̱r tin del. Nath wurä mi cɔal Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k nä, nath ŋa̱n ɛ ŋa̱r diaal del cɛ wi̱c yɛn cɛ ŋa̱c. Cɛ kɛ jɔl kɛ study. Mi ŋäc Bor ɛn te di pany ɛ wi̱c White Army mɛ cɛ luäŋɛ. Kɛ ɣöö White Army cɛ ben kɛ style mi gɔaa la ŋuɛ̈ni Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ ben kɛ style mi gɔaa. Ca kuääriɛn ca yɛ ŋäc kuäär päc la go̱r ɣöö dee kuäär White Army dee go̱r dee kɔ. 1 point kɛl gɔ̱r yɛ piny. Garɛ Buɔɔr go̱r kɛ kuäär White Army by any mean kɛ ɣöö dee kɔ ɛŋa mi kuäär White Army kuɛ run. Ram mi run White Army mi gäi Bur ma täli kä gäi ma kam mɛ nan in tekɛ Riek Machar koc mëëda. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl go̱r kɛ kuäär White Army dee kɔ kuäär in di̱t in run White Army mi nan in ku mi ku White Army mobilize mi ku White Army jakä wun nɛ bɛ motivate. Go̱r kɛ jɛ ca jɛ jek. Ba ram mɔ thiec nɛnɛ kuäär in moc ɛmɛ ba wee dɔ̱ŋ ɛŋu ba naŋ ram mɔ ba wee jiɛ ŋuɔ̱t ɛn White Army kuɛ run. Is a big company kuɛ run. Is a big organization kuɛ run, kuɛ run, kuɛ run ɛn guɔth ba ram ɛ naŋ, ba ram ɛ naŋ ba ŋa̱c ni walai walai. Ŋuan ram ɛ wä käm ŋuan ram ɛ wä naŋ. Kala bi White Army bɛ rɔ thil imun ɛn kɛn wä rɛ mɛr kɛ ja̱ŋ kɛn ba ja̱ŋ mɛr ɛ walai ŋän. Ɛ mi wanɛ ŋu wä jɛ bi White Army bɛ cool down bɛ thil ŋu cäŋ kɛ kɛl. Ko ca gua̱a̱ nan ɛn mi nan in run White Army ca yɛ ŋäc. Duŋ ŋa̱c kɛ jɛ tɛt a pany ram mi nan in mi ku White Army organize mi la moc White Army motivate. Dee ko ba gek ko ba gek ko ba gek ko ba jo moc rɔ cior mɛnɛ moc rɔ cior mɛnɛ moc rɔ cior mɛnɛ. Ba White Army yɛn White Army moc rɔ cior mɛnɛ gɛr jɛ cior mɔ ko cior mɔ cɛ jiɛ ba rɔ mi kɛ cior ba jiɛ White Army still alive. Ɛn gäi wi̱c ja̱a̱n ɛ Buɔɔr jɛn ɔnɔn te di pany kɛ ɣöö ca White Army ca jɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛn wun ɛnɛ. Ɛ wi̱i̱ ŋa̱diɛn ɛn ɛ ku White Army control kä White Army weakness dɛ tɛ wäni. Ca weakness ni nyin White Army ca kɛ jek. Weakness ni nyin White Army ca kɛ jek. That's the problem in gäi ja̱a̱n Buɔɔr ɛn te di. Ko mi ca weakness ni White Army mi ca ŋa̱c dɛ pany White Army nɔŋ nɔŋu. Ɛ min go̱o̱r kɛ White Army luŋu dee White Army dee da ɛ kɛn dee da mi dee da mara wat dee ɣɔth mi yɔrɛ White Army rɛy nuɔrɛ dee da ɛ kɛn. Barkɛ kui̱ kɛ ɣöö ca White Army ɛ ca yɛ jek ɛ kɛn. Ɛ ca White Army ca yɛ ŋäc ɛ kɛn. Ɛ jɛn in gäi wi̱c ja̱a̱n ɛ Buɔɔr.